ditinggal homo. Mengacu dimbu nungahu mae, mangelek dimbu ngahu laho, pagi doamu sita kule hodo, asal mamoy sona rohami salelek dota. Setia ibu nungahu bae, hunang mardua ngahu laho, sudena iko gabe balik do, las kaneho nala mardua dalan doho sidoli. Dan sifat apa yang mana sifat tujui nunga tu hasi huhilala hasia maka holongi ho alai ngot maito markala dosa mata molona dengan doi dengan dosa lo ombu molona hasi songo pampana motua hasi dosa lo ombu. Ya, jika memang yang terbaik yang kau berikan bagiku, pasti juga kita akan mendapatkan yang terbaik. Namun sebaliknya, apabila ada kecurangan di antara kita, mungkin itu juga akan datang indah pada waktunya. Setia dimbu nungahu bae, hunang marlua ngahu laho, sudena iko gabe balik do, las gabe honala mardua dalan doho sidoli. Dan sifat orang yang mana sifat tujui nunga tu hasi huhilana hasia maka holongi ho alai mot maito markala dosa bata molona dengan doi dengan dosa lo ombu molona hasi songo papana motua hasi dosa lo ombu alai maito markala dosa mata molona dengan doi dengan dosa lo ombu molona hasi songo papana motua hasi dosa lo ombu molona hasi songo papana motua hasi dosa lo ombu. Horas mari hoi
Oke baik, itulah tadi mertua dalam